Thiniscole, cunfirmadu su cumandante de sos vìgiles urbanos. Frantziscu Piredda, a pustis de bator annos, abarrat su capu in sa politzia de sa Comuna. A pustis de bator annos chi abiat coladu sas seletziones, Frantziscu Piredda est istètiu cunfirmadu cumandante de sa politzia de sa Comuna in Thiniscole. Piredda in custos ùrtimos annos s'est distintu pro àere atu paritzas atividades in totu sos terrinos de sa bidda baroniesa, chi contat prus de dughentos-binti chilòmetros cuadrados e bintiduos chilòmetros de costas, dae s'ispiàgia de Berchidda a su portu 'e sa Caleta. Su prus de sos controllos chi sos vìgiles urbanos an atu sunt istètios pro difèndere s'ambiente, medas contraventziones las an postas pro abusos edilìtzios e pro s'arga chi sa zente imbolabat in sos caminos. Medas sos controllos atos in sa bidda de Thiniscole pro su tràficu e in totu sos terrinos de sa comuna. Sos vìgiles an controlladu sos zòvanos pro chircare de no lis àere bufare alcòlicos e chi no essent picadu peruna droga. Su cumandante Piredda est istètiu in custos annos unu tènnicu espertu e bintzas su presidente pro sos cuncursos de istrutores de vigilàntzia e pro dirigentes de sa politzia de sa Comuna. In medas an chertu imbiare a Piredda sos augùrios pro èssere istètiu cunfirmadu cumandante dae medas tretos de s'Itàlia, augùrios chi sunt arribados fintzas dae Domìnigu Corrias, chi est su presidente de sos Cavalleris de sa Regione Sarda.